¿Verdad que quieren abrir? ¡Ah, corre! ¡Deja la puerta, deja la puerta! ¿No quieren echar el tren? Hay que ir a la caixa. Sí. Baja a la caixa. Que no se puede cruzar ahora. Sí que se puede. No, no se puede. Corriendo. No. Pues ya estamos mojados. Por eso, así que te... A ver. No te quites la Kelly. Tengo que haber una rama o algo. Yo no sé por acá por abajo. Pero... ¿se puede cruzar ahora que está la luz? No le doy la vida, ¿eh? Lo estoy grabando para la popularidad. Me voy para casa. Espera. Y yo. Vamos a la caixa. Erika, espérate. No te preocupes. Ya te digo, guau. Erika, no te ocurra cruzar alimentado. Vale, pues ven aquí, que te